Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav rov qab tuaj muab Yaj Suaj txoj lus coj los rau peb sib cog kawm ua ke ntxiv mus. Tiam sis no tiag tiag, cua txias zias xwb. Cua txias zias xwb. Nej ua siab ntev nrog kuv na, kuv yog tus tiv no es kuv yuav los muab txiv Yaj Ves txoj lus rau peb. Nws no kawg nkaus li na, txias kawg nkaus li na. Tiam sis kuv yuav tuaj muab Yaj Suaj txoj lus rau peb kawm ua ke. Hnub no peb yuav mus saib Yaj Suaj txoj lus nyob rau ntawm Yauchanas tshooj 16 nqe 4 mus na. Tshooj 16 nqe 4 mus hais li no hais tias, kuv xub qhia li no rau nej, thaum txog hnub lawv tsim txom nej, nej thiaj li yuav nco ntsoov kuv tej lus. Yav nram ntej kuv tsis qhia tej no rau nej, rau qhov kuv tseem nrog nej nyob. Tiam sis nim no kuv yuav mus cuag tus uas txib kuv los. Txawm yog li ntawd los, nej cov twb tsis muaj ib tug nug kuv hais tias, kuv yuav mus qhov twg. Nim no kuv qhia tej no rau nej, nej nyuaj siab kawg li. Tiam sis kuv qhia tseeb rau nej hais tias, qhov uas kuv ncaim nej mus yuav pab tau nej heev dua li qhov uas kuv nrog nej nyob. Yog kuv tsis ncaim nej mus ces tus pab yuav tsis los cuag nej. Tiam sis yog kuv mus lawm, kuv yuav txib nws los nrog nej nyob. Thaum nws los, nws yuav qhia neeg ntiaj teb paub tseeb hais tias kev txhaum, kev ncaj ncees thiab kev txiav txim zoo li cas. Haleluyas. Ze lub sij hawm zuj zus uas no Yaj Suaj yuav tau tso nws cov thwj tim tseg thiab yuav tau mus cuag txiv Yaj Ves lawm. Yog li ntawd Yaj Suaj thiaj li hais cov lus no rau nws cov thwj tim, nws thiaj li ua tib zoo qhia thiab ua tib zoo hais rau nws cov thwj tim kom nws cov thwj tim thiaj li paub hais tias txog lub sij hawm uas nws yuav tau ncaim lawv rov qab mus cuag leej txiv Yaj Ves lawm, tiam sis kom lawv tsis txhob poob siab. Qhov uas nws ncaim lawv mus ntawd yuav zoo dua li qhov uas nws nrog lawv nyob. Yog vim li cas nws ho hais tias qhov uas kuv yuav mus cuag kuv txiv ntawd yuav zoo dua li qhov uas kuv nrog nej nyob no na? Rau qhov kuv nyob kuv pab tsis tau nej, yog li ntawd kuv thiaj li yuav mus cuag kuv txiv thiab kuv yuav kom kuv txiv txib dua ib tug los nrog nej nyob. Tus ntawd yog txiv Yaj Ves tus ntsuj plig. Tus ntawd yuav los nyob hauv nej lub siab thiab yuav los nrog nej nyob mas thaum tus ntawd los lawm mas tus ntawd thiaj li yuav qhia rau neeg ntiaj teb paub hais tias kev phem zoo li cas, kev ncaj ncees zoo li cas thiab kev txiav txim zoo li cas no na. Nws yuav los qhia qhov tseeb tseeb rau nej. Rau qhov Yaj Suaj nrog lawv nyob mas Yaj Suaj ua no zaj ua ntxeev qhia, ua puas tsav puas yam qhia los lawv yeej tsis to taub. Lawv txawm nrog Yaj Suaj nce toj nqes taug los lawv yeej tsis to taub. Lawv niaj hnub nrog Yaj Suaj nyob, niaj hmo nrog Yaj Suaj pw mus rau qhov txhia qhov chaw los lawv yeej tsis to taub. Yuav ua li cas peb tib neeg ntiaj teb thiaj li yuav to taub txog txiv Yaj Ves lub siab? Twb tsis hais txog yam uas yog txiv Yaj Ves tug lossis yam uas nyob saum ntuj. Thov txim, no dhau li. Yam uas nyob hauv ntiaj teb no xwb na, ib yam li muab piv tias koj yog ib tug tub kawm ntawv na, es koj kawm es txog hoob es kawm leb na nws nyuaj heev rau koj, es koj tawm tsis tau koj npab leb ntawd hlo li, es koj niaj hnub kom tus nais khum qhia koj xwb. Txawm yog koj tus nais khum ntawd yuav ua tib zoo qhia koj npaum li cas, koj tus nais khum ntawd yuav ua tib zoo qhia koj npaum li cas, nws yuav qhia koj hais tias koj ua li no li no li no ces tawm ces yog li no na. Nws qhia pes tsawg lwm rau koj los koj yeej tsis to taub li. Yuav ua li cas koj thiaj li yuav to taub? Tus nais khum ntawd yeej pab tsis tau kom koj to taub li. Yog hais tias nws qhia koj kawg lawm, Nws twb ua kiag rau koj saib tas lawm, nws qhia zoo zoo rau koj tas lawm los koj yeej tsis to taub li, ces nws yuav tsis pom qab qhia koj li lawm. Yuav tsum yog koj lub hlwb no ntes tau thiab koj lub hlwb no to taub mas koj lub siab lub hlwb rov qab qhia koj mas koj thiaj to taub. Tsis yog li ntawd mas txeev ib tug tib neeg txawm yuav qhia koj npaum li cas los koj yeej tsis to taub tib yam nkaus li ntawd. Luag tej laus thiaj hais tias yuav cia nws lub siab rov qab qhia nws xwb. Yog nws lub siab tsis qhia nws lossis nws lub siab tsis ntuas nws tus kheej ces nws yeej ua tsis tau neeg zoo li. Txeev txawm yog yus yuav qhia nws npaum cas thiab ntuas nws npaum cas los nws yeej khaws tsis tau rau nws lub siab lub hlwb. Luag tej laus thiaj hais li ntawd. Yog li ntawd Yahshua qhia lawv npaum li cas, hais ua lus piv txwv npaum li cas rau lawv, lawv tsis to taub, ho hais kiag txhais kiag lub ntsiab rau lawv los lawv yeej, yog Yahshua txhais kiag lub ntsiab rau lawv lawm ces lawv tsuas to taub li ntawd xwb, yeej tsis muaj ib qho tshaj ntawd. Yog li ntawd Yahshua hais tias kuv nyob kuv pab tsis tau nej. Ze lub sij hawm uas kuv yuav mus cuag kuv txiv lawm, ces kuv qhia rau nej na, es nej tsis txhob poob siab. Kuv txawm mus cuag kuv txiv lawm los kuv yuav kom kuv txiv xa dua ib tug los pab nej. Tus ntawd yog tus Ntsuj Plig, thaum nws los mas nws yuav los nyob kiag rau hauv nej lub siab lub hlwb mas nws yuav ua rau kom nej to taub no na. Yog li ntawd yog ib qho uas zoo kawg nkaus na. Yog hais tias tus Ntsuj Plig ntawd tsis los ces lawv yeej tsis to taub li. Yog li ntawd Yahshua thiaj hais tias kuv yuav mus cuag kuv txiv, yog kuv nrog nej nyob mas kuv pab tsis tau nej. Kuv yuav mus cuag kuv txiv. Qhov uas kuv mus cuag kuv txiv ntawd yuav pab tau nej heev dua li qhov uas kuv nrog nej nyob. Peb mus saib ntxiv nyob rau ntawm nqe 13 hais tias, thaum txiv Yahweh tus Ntsuj Plig uas qhia qhov tseeb los lawm, nws yuav qhia qhov tseeb tseeb rau nej huv tib si, lossis nws yuav qhia qhov tseeb tseeb huv tib si rau nej. Nws yuav tsis hais tej uas nws xav, tiam sis nws tsuas hais tej uas kuv, tiam sis nws tsuas hais kuv tej lus, nws tsuas hais kuv tej lus qhia thiab tej uas yuav muaj los yav tom ntej rau nej xwb. Haleluyas. Thaum txiv Yahweh tus Ntsuj Plig los lawm mas nws yuav qhia qhov tseeb tseeb rau nej. Ces yog li ntawd na, txiv Yahweh tus Ntsuj Plig ntawd yog tus pab. Nyob rau ntawm no tshooj 15 es nqe 26 no thiaj li hais tias, tus pab yuav los, tus pab ntawd yog txiv Yahweh tus Ntsuj Plig uas kuv txiv yuav txib los qhia qhov tseeb rau sawv daws. Kuv yuav kom kuv txiv txib nws los, thiab nws yuav qhia kuv zaj rau nej. Zoo kawg nkaus li na. Tus ntawd yog txiv Yahweh tus Ntsuj Plig no na. Tus ntawd yog tus pab, yog tus uas yuav los pab nej kom nej thiaj li yuav to taub thiab nej thiaj li yuav muaj peev xwm yuav los txhab txhais txiv Yahweh txoj lus rau nej kom nej thiaj li yuav to taub lub ntsiab, lossis yuav muab lub tswv yim rau nej kom nej thiaj li yuav muaj tswv yim yuav muaj peev xwm no na. Zoo kawg nkaus li. Txiv Yahweh tus Ntsuj Plig los nyob hauv leej twg lub siab lawm los kav leej twg lawm mas tus ntawd thiaj li yuav to taub txiv Yahweh txoj lus. Nyob rau ntawm Kaulauxais tshooj 2 nqe 3 hais tias, Yahshua tus Ntsuj Plig yog tus yawm sij uas qheb txiv Yahweh lub txhab tswv yim txawj ntse thiab tej kev txawj ntse thiab 100 tsav yam uas txiv Yahweh muab zais cia lawm no na. Yahshua tus Ntsuj Plig yog tus yawm sij no lauj, es qheb txiv Yahweh lub txhab tswv yim txawj ntse, tej kev txawj ntse thiab tej uas txiv Yahweh muab zais cia lawm. Zoo kawg nkaus na. Txiv Yahweh tus Ntsuj Plig, yog leej twg muaj txiv Yahweh tus Ntsuj Plig lawm, leej twg thiaj to taub tej uas kuv hais no. Yog leej twg tsis muaj txiv Yahweh tus Ntsuj Plig, txawm yog peb yuav hais npaum li cas los nws yeej tsis to taub. Twb yog li ntawd thiaj li muaj no uas kuv thiaj li hnov nej coob leej ntau tus hais tias yog mus saib txog xib hwb Sau Uj cov ntawv na, xib hwb Sau Uj cov ntawv uas nws sau yog cov twg? Yog ntawm phau Tub Khai Teg Nus mus rau tod lawm. Cov ntawv yog xib hwb Sau Uj yog tus sau. Es nej coob leej ntau tus kuv hnov nej tias xib hwb Sau Uj cov ntawv mas yeej tsis to taub li. Yus yuav saib npaum li cas los yeej tsis to taub li. Yuav ua li cas to taub, rau qhov luag yog tus uas muaj txiv Yas Ves tus ntsuj plig. Cov ntawv ntawd yog txiv Yas Ves tus ntsuj plig tshoov nws lub siab kom nws sau. Yog li ntawd, yog peb tsis muaj txiv Yas Ves tus ntsuj plig, peb mus saib xib hwb Sau Uj cov ntawv yuav ua li cas rau peb to taub? Tiam sis yog koj yog tus uas muaj txiv Yas Ves tus ntsuj plig lawm, koj mus saib, koj yeej yuav to taub xwb li. Nws yeej yuav txhais rau koj to taub xwb li. Nej ntseeg kuv mas. Kawg tias kuv yog ib tug uas yeej ib txwm tsis yog yug teb chaws no, tiam sis yug puag sab ntuj tim ub puag nraum Nplog teb tuaj. Peb cov uas yog ntxhais nyob sab ntuj qub qab lub sij hawm ntawd yeej tsis muaj qhov hais tias yuav tau mus kawm ntawv li. Tsawg tsawg tus mas niam thiab txiv thiaj li tso lawv mus kawm ntawv xwb, tiam sis feem coob mas cov ntxhais yeej tsis tau mus kawm ntawv li. Ces kuv yog ib tug uas yeej tsis tau mus kawm ntawv li. Kuv yeej tsis muaj kev txawj ntse, tsis paub ib yam dab tsi li. Tuaj rau teb chaws no los twb laus lawm, tuaj txog ces lub hlwb twb tsis qheb lawm ne, es yuav ua li cas mus kawm tau? Yeej tsis paub ntaub paub ntawv, yeej tsis to taub li. Tiam sis thaum kuv muaj txiv Yas Ves tus ntsuj plig lawm, kuv los nyeem cov ntawv ntawm no, nws ua rau kuv to taub. Yog li ntawd nej cov uas twb yog neeg paub ntaub paub ntawv, neeg txawj ntse, yog nej tseem cia txiv Yas Ves tus ntsuj plig los kav nej lub siab thiab, mas yeej yuav ua rau nej to taub, nej haj yam yuav to taub. Haleluyas! Yog ib qho uas zoo kawg nkaus na, nws tsis yog kuv lam hais, tiam sis yeej muaj tseeb tiag. Nej sim saib seb, no thaum uas no Kefas lossis Yauchanas thiab tus xib hwb Saum U lawv tau txiv Yas Ves tus ntsuj plig tas lawm, lawv txawj ntse npaum li cas. Cov thwj tim uas niaj hnub nrog Yasuas, lawv tau, thaum Yasuas mus saum ntuj lawm es no nws tso tus ntsuj plig rov qab los nrog lawv nyob lawm, es lawv to taub npaum li cas, lawv txawj ntse npaum li cas rau ntawm txiv Yas Ves sab. Lawv yeej tsis yog ib co neeg txawj ntse. Yasuas los hauv ntiaj teb no nws yeej tsis los xaiv cov neeg txawj ntse. Nej yeej paub lawm no, nws tsis xaiv cov neeg txawj ntse. Tiam sis thaum txiv Yas Ves tus ntsuj plig los nrog lawv nyob lawm, lawv to taub li cas? Peb mus saib nyob rau ntawm, peb mus saib nyob rau Peb mus saib nyob rau ntawm es tus txiv txoj hauj lwm os. Tus txiv txoj hauj lwm tshooj 13 na, tus txiv txoj hauj lwm tshooj 13. Cua hlob dhau thiab no dhau no tos, siab ntev na kuv mam nthuav. Tus txiv txoj hauj lwm tshooj 13. Tshooj 13 nqe 14 na. Thaum txog hnub caiv, nkawd mus zaum mloog lus qhuab qhia hauv lub tsev sab laj. Thaum muaj neeg nyeem Mauxes txoj kev cai thiab tej lus uas cov xib hwb cev txiv Yas Ves lus sau tas lawm, cov neeg uas saib xyuas lub tsev sab laj kom ib tug los hais rau nkawd hais tias, Ob tug kwv tij, yog neb muaj lus yuav qhuab ntuas sawv daws, thov neb cia li qhia peb. Thaum ntawd Sau-uj sawv tsees, nws kom lawv sawv daws ua twj ywm Nws mam li pib qhia hais tias, kuv nyeem tso tseg li no xwb na. Qhov no yog kuv muab coj rau nej saib kom nej pom hais tias luag muaj txiv Yahweh tus ntsuj plig lawm luag muaj peev xwm npaum cas thiab luag txawj ntse npaum li cas. Nkawd mus mloog txiv Yahweh txoj lus na, nkawd yeej tsis npaj hais tias nkawd yuav mus qhia txiv Yahweh txoj lus rau lawv. Nkawd tsuas yog mus nyob hauv mus zaum mloog lawv qhia xwb. Tiam sis thaum lawv los nyeem txog Mauxes txoj lus tas lawm, muaj ib tug uas saib xyuas hauv lub tuam tsev hauv cia li los hais rau nkawd hais tias, ob tug kwv tij, yog neb muaj lus qhuab ntuas peb, neb cia li qhia. Yog li ntawd, thaum ntawd xib hwb Sau-u lossis tus Sau-u no nws cia li sawv tsees tam sim ntawd kom sawv daws nyob twj ywm, zaum zoo zoo thiab nyob twj ywm es nws yuav pib qhia lawv. Nws yeej tsis tau npaj hais tias nws yuav npaj ob peb hnub es no yuav npaj yam twg mus no yuav qhia li cas, nws yeej tsis tau npaj li ntawd. Txiv Yahweh tus ntsuj plig los nyob hauv leej twg lub siab lawm mas lub sij hawm twg los yeej tau tag nrho. Luag hais tias, ib me ntsis saum no na peb no, koj tuaj txog ntawm ko lawm ces hnub no peb yuav ua li no li no, tiam sis koj tuaj txog ko ces ib me ntsis saum no thov koj muab txiv Yahweh txoj lus me ntsis rau peb, thov koj los muab no. Ib pliag ntshis li 15 nas this rau 20 nas this xwb luag yeej muab tau txiv Yahweh txoj lus coj los qhia lawm. Tiam sis cov neeg uas tsis muaj txiv Yahweh tus ntsuj plig mas luag hais tias, lub cheeb so tom ntej na, lub sav npas tom ntej mas yog koj thib na, koj npaj os es koj yuav los qhia txiv Yahweh txoj lus rau peb os no mas txhawj txhawj ntshai ntshai txhawj txhawj mas xyov lauj, yuav ua li cas lauj, yuav qhia zaj twg, yuav hais li cas, mas noj tsis qab pw tsis tsaug zog li, npaum nkaus li tus neeg uas raug txim lossis cia li mob li lawm, noj tsis qab pw tsis tsaug zog li, xyov yuav ua li cas li lawm. Vim rau qhov nws tsis muaj txiv Yahweh tus ntsuj plig, nws tsis paub hais tias nws yuav ua li cas, nws yuav muab txoj zoo li cas, nws muab zaj twg, nws yuav hais li cas, rau qhov nws yog nws lub tswv yim kheej xwb ne, nws tus kheej xwb ne. Txiv Yahweh tus ntsuj plig yog lub tswv yim, yog txiv Yahweh lub tswv yim kiag ntag. Yog leej twg muaj txiv Yahweh tus ntsuj plig lawm, ces txiv Yahweh tus ntsuj plig yuav qheb nws lub siab lub hlwb, ces nws yuav muaj tswv yim. Nws nthos nkaus nqe twg kuj yog nqe ntawd. Tiam sis tus uas tsis muaj txiv Yahweh tus ntsuj plig mas nws saib mus saib los los nws yeej tsis to taub li, xyov yuav ua li cas, yuav muab nqe twg, yuav hais li cas thiaj li yuav pab tau cov ntseeg, lossis yuav muab nqe twg thiaj zoo, ua rau nws nyuaj siab heev kawg nkaus li. Rau qhov peb tsis muaj txiv Yahweh tus ntsuj plig ces peb tus kheej, peb lub hlwb lub siab ntawm no yog neeg nqaij tawv, yog lub uas txiv Yahweh muab rau peb kom peb txawj los ua tib neeg txawj xav txawj khwv noj khwv haus xwb ne. Ces peb tsis to taub txiv Yahweh lub siab, peb tsis to taub txiv Yahweh txoj lus, peb tsis to taub qhov uas nws nyiam. Yog li ntawd peb thiaj li tsis paub ua haum nws lub siab. Peb saib nws txoj lus npaum li cas los peb yeej tsis to taub. Yog li ntawd thiaj li hais tias tsim nyog peb txhua tus yuav tsum txais yuav txiv Yahweh tus ntsuj plig los kav peb lub siab, kom peb thiaj li yuav tau lub tswv yim uas los ntawm txiv Yahweh los, peb thiaj li yuav muaj peev xwm yuav los cob qhia tau peb pawg ntseeg, lossis yuav los qhia tau neeg ntiaj teb kom sawv daws paub txog txiv Yahweh lub hwj chim lossis paub txog txiv Yahweh tus uas tsim lub ntuj lub ntiaj teb ntawm no. Tsim nyog txhua tus yuav tsum los yuav txiv Yahweh tus ntsuj plig. Qhov uas loj tshaj plaws thiab tseem ceeb tshaj plaws ntawm tus ntsuj plig ntawd yog qhov uas yuav tsa peb lub cev uas tuag lawm sawv rov qab los, thiab yuav pub txoj sia ntev ib txhis rau peb. Yog qhov ntawd na. Tiam sis qhov uas peb ua neej nyob hauv ntiaj teb no es zoo rau peb es pab tau peb nyob hauv ntiaj teb no ces yog tswj peb lub siab kom peb tsis txhob ua txhaum, kom peb tsis txhob ua phem, kom peb ua neeg ncaj ncees, thiab kom peb to taub txiv Yahweh, kom peb muaj lub siab ruaj siab khov lub siab tuab, kom peb txoj kev ntseeg ruaj khov rau ntawm nws. Txiv Yahweh txoj lus nyob rawv hauv peb lub siab tas li. Txawm yog luag yuav muab phau Npaiv Npaum lossis phau Vaj Lug Kub ntawm no sau huv tib si mus pov tseg pov hlawv tas lawm los txiv Yahweh txoj lus tsis yog nyob hauv phau ntawv no es koj yuav tsum saib xwb. Koj saib es koj thiaj pom thiab koj thiaj paub xwb. Tiam sis koj muaj txiv Yahweh tus Ntsuj Plig lawm ces tus Ntsuj Plig ntawd twb yog txiv Yahweh txoj lus ntag, ces nws nyob hauv koj lub siab. Nws niaj hnub qhia koj, nws tseem zoo tshaj li uas koj niaj hnub saib phau no es koj tsis muaj nws tus Ntsuj Plig. Ntawd yog ib qho zoo heev rau peb na, ntawm peb sab nqaij tawv ntawm no, thiab nws yuav tswj rawv koj lub siab lub hlwb. Twb tsis tas hais tias koj lub qhov muag yuav ntsia kiag tus tod, tus pem tus nrad es koj lub siab yuav xav kiag txawv tias ub no ua cas nws zoo nkauj zoo nraug luaj, ua cas kuv nyiam nws ne, no es koj mam tias ub, ua cas kuv xav txhaum ne. Nws tsis muaj qhov zoo li ntawd. Nws yeej twb tsis ua rau kom koj ntsia tus ub tus no es xav yuam kev li na. Tsis tas koj yuav hais tias ub, ua cas kuv xav txhaum lawm. Tsis muaj qhov ntawd li. Lossis tsis muaj qhov uas hais tias no koj tswj tsis tau koj tus kheej li es koj cia li koj muaj lub siab es tsis, lub siab kub siab ceev es koj tswj tsis tau koj tus kheej es koj cia li tsa ncauj hais tias niag ntsej muag no es koj mam li tias ub, kuv twb hais tias kuv tsis, no kuv yuav ua zoo tshaj plaws es kuv yuav tsis hais lus phem ne, cas kuv ho hais li ntawd. Lossis ib ntsis koj tias niag tsov no es koj tias ub, thov txim, kuv twb hais tias kuv yuav tsis hais lus phem ne, cas kuv ua li ntawd. Nws tsis muaj qhov zoo li ntawd. Yus tus kheej xwb, yus tsis muaj txiv Yahweh tus Ntsuj Plig mas yus hais tias yus yuav ua zoo kawg nkaus kom haum txiv Yahweh siab na. Tiam sis yus ua li kuv hais ntawd ib pliag ces yus tias niag ntsej, ub, thov txim, ua cas kuv ua li ntawd ne, thov txim kuv, mas kuv yuav tsum tswj rawv kuv tus kheej, tiam sis ib pliag mas niag tsov no. Zoo li ntawd na. Tiam sis yog koj muaj txiv Yahweh tus Ntsuj Plig lawm mas koj tsis muaj qhov ua li ntawd li. Nws cia li ua rau koj yeej tsis nco qab txog tej ntawd li. Tus uas muaj txiv Yahweh tus Ntsuj Plig lawm mas no nws zoo ib yam nkaus li tus tib neeg uas tuag lawm. Tuag lawm nws tsis yog tuag li cas, nws tuag rau txoj kev phem kev tsis zoo kev txhaum na. Nws zoo ib yam nkaus li tus tib neeg uas tuag lawm es tej kev phem kev txhaum ntawd yeej tsis tab kaum nws, yeej tsis npav dawm nws li na. Tus tib neeg tuag lawm nws puas nco qab tsi mas? Nws yeej tsis nco qab tsi li na. Yog koj muaj txiv Yahweh tus Ntsuj Plig tseeb tseeb tiag tiag ncaj ncees tiag tiag los nyob hauv koj lub siab lawm mas, koj zoo nkaus tus tib neeg uas tuag lawm rau tej kev phem kev txhaum. Nej puas to taub qhov kuv hais no? Yog nej tsis muaj txiv Yahweh tus Ntsuj Plig ces kuv hais li no nej yeej tsis to taub li. Yuav tsum yog tus uas muaj txiv Yahweh tus Ntsuj Plig mas nws thiaj to taub kuv cov lus no. Kuv twb yog neeg nqaij tawv xwb es kuv hais no tej zaum nej twb tsis to taub. Nej yuav ua li cas hais tias nej yuav to taub txog txiv Yahweh txoj lus lossis xib hwb Sau Uj cov ntawv lossis Yahsuaj tej lus uas Yahsuaj hais? Yog nej tsis muaj txiv Yahweh tus Ntsuj Plig nej yeej tsis to taub. Yog ib qho uas zoo heev kawg nkaus uas pab tau peb ua neej nyob ntawm peb lub cev ntaj ntsug, peb lub cev muaj nqaij tawv, lub cev muaj roj ntsha ntawm no uas ciaj ciaj sia tam sim no. Niaj hnub nim no koj nyob no, kuv nyob no, Nws yog ib qho benefit uas zoo kawg nkaus uas nws pab tau peb ntau tshaj plaws li na. Nws pab tau peb muaj tsab peev xwm no tsa tes rau tej tib neeg mob zoo. Yog txiv Yahweh pom zoo hais tias tus tib neeg ntawd nws yeej tsim nyog tau txais no qhov koob hmoov ntawd lawm, lossis yam uas nws ntshaw ntawd lawm, koj mus thov rau tus neeg mob ntawd yeej zoo. Yog Yahshua thiab txiv Yahweh pom zoo kho tus tib neeg twg lawm, koj mus thov rau, koj tsa tes rau tus tib neeg ntawd yeej zoo. Koj mus tsa tes ntiab dab, dab yeej khiav. Tus ntsuj plig ntawd yog ib qho uas tseem ceeb tshaj plaws rau ntawm peb ua neej nyob ntawm no. Qhov uas kuv hais tias txiv Yahweh pom zoo kho nws thiab pab nws ntawd yog li cas? Yog nws txoj kev ntseeg na. Yog hais tias koj txawm yuav mus ntiab tau dab kho tau mob los yog nws twb tsis muaj txoj kev cia siab hais tias koj yog tus uas yuav pab tau nws no na, ces txeev koj txawm yuav mus ua npaum li cas los nws yeej tsis zoo na. Qhov ntawd yog ntawm nws tus kheej qhov uas nws ntseeg thiab nws cia siab lawm os. Yog nws tsis ntseeg thiab nws tsis cia siab ces txeev koj mus thov npaum cas yeej tsis zoo. Tiam sis yog nws muaj ib qho ntseeg thiab cia siab lawm mas yeej tsis nyuaj hlo li. Yog koj muaj txiv Yahweh tus ntsuj plig koj mus tsa tes rau tus twg ces yeej zoo xwb. Koj mus ntiab dab txog qhov twg ces dab yeej khiav xwb. Tiam sis yog koj tsis muaj txiv Yahweh tus ntsuj plig koj tsis txhob mus thab na. Kuv twb hais rau nej, kuv twb qhia nej dua los lawm ne. Nej leej twg tsis muaj txiv Yahweh tus ntsuj plig nej tsis txhob mus thab dab os. Rau qhov dab muaj hwj chim loj tshaj koj tus kheej kuv tus kheej na. Nws zoo li ntawd. Peb mus saib nyob rau ntawm uas no 2 Kauleethaus na, peb mus saib nyob rau ntawm 2 Kauleethaus. Peb mus saib nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 3 nqe 3 txog 6 na hais li no hais tias, cua hlob hlob li, pheej ya rau ub rau no tos siab ntev na. Tshooj 3 nqe 3 txog 6 hais li no hais tias, sawv daws pom tseeb hais tias Yahshua yog tus uas sau tsab ntawv ntawd, peb yog cov xa. Tsis yog nws muab kua mem los sau rau saum daim lag zeb, tiam sis nws muab txiv Yahweh tus ntsuj plig muaj sia zees. Nws muab txiv Yahweh tus uas muaj sia zees nyob tus ntsuj plig los sau rau hauv neeg lub siab. Haleluyas. Yahshua yog tus uas sau tsab ntawv ntawd. Sawv daws yeej pom tseeb li ntawd hais tias Yahshua yog tus uas sau tsab ntawv ntawd. Koj thiab kuv peb yog cov uas xa tsab ntawv ntawd. Tsab ntawv uas Yahshua sau ntawd nws tsis yog muab cov kua mem coj los sau, es yuav sau rau saum daim lag zeb lossis sau rau hauv tej nruab ntaub nruab ntawv li uas niaj hnub nim no es luag yuav muab sau rau hauv ntawv es kom koj xa mus rau tus ub tus no es mam nyeem. Tiam sis Yahshua nws muab txiv Yahweh tus uas muaj sia zees nyob tus ntsuj plig coj los sau, yog yuav sau rau hauv neeg lub siab no na, tsis yog sau rau ntawm tej lag zeb lossis tej ntaub tej ntawv, tej phau ntawv li no, tej daim ntawv es kom yus xa mus es nyeem tas es tsis to taub. Tiam sis nws muab txiv Yahweh tus uas muaj sia zees tus ntsuj plig coj los sau, yog yuav sau rau hauv peb lub siab kom peb to taub no, sau kiag rau hauv neeg lub siab lawm no na, ces thiaj to taub na. Tsis tas ib tug yuav muab coj los nyeem zuj zus rau koj es tseem a thib npais zuj zus es ua kom yus to taub. Yog tus ntsuj plig los sau kiag rau hauv koj lub siab lawm ces, rau hauv neeg lub siab lawm ces neeg yeej to taub lawm no na. Nej puas to taub qhov kuv hais no? Nqe 5 hais tias, peb yeej tsis tau khav hais tias peb muaj tswv yim ua tej hauj lwm no. Txiv Yahweh pab peb, peb thiaj ua tau. Txiv Yahweh yog tus uas pub tswv yim rau peb qhia tej lus cog tseg tshiab. Tej lus ntawd tsis tau qhia hais tias neeg yuav tsum xyaum coj raws li tej npe ntawd uas luag sau cia. Tiam sis qhia hais tias Txiv Yahweh tus Ntsuj Plig yuav pab peb. Tej kev cai uas nyob hauv nruab ntaub nruab ntawv yuav ua rau neeg raug kev ploj kev tuag, tiam sis Txiv Yahweh tus Ntsuj Plig yuav cawm neeg txoj sia. Haleluyas! Zoo kawg nkaus li. Zoo kawg nkaus li na, nws hais tias peb yeej tsis tau khav hais tias peb mas muaj tswv yim ua tau tej hauj lwm no. Peb tsis tau khav li ntawd. Peb yeej tsis muaj tswv yim li, yog ntawm peb tus kheej xwb. Tiam sis yog Txiv Yahweh pab peb no na, mas peb thiaj ua tau tej hauj lwm no. Txiv Yahweh nws pub tswv yim rau peb kom peb los qhia txog nws tej lus cog tseg tshiab. Tej lus cog tseg tshiab ntawd yog dab tsi? Yog txoj kev cai tshiab. Cov lus cog tseg qub ces yog kev cai qub, cov lus cog tseg tshiab ces yog txoj kev cai tshiab uas Txiv Yahweh muab rau Yahshua cov thwj tim lossis cov tub txib uas Txiv Yahweh xaiv es muab nws tus Ntsuj Plig coj los rau, los kav lawv lub siab lawm na. Cov ntawd yog cov uas yuav los qhia Txiv Yahweh txoj lus cog tseg tshiab rau peb sawv daws. Yog li ntawd yog ib qho uas zoo kawg nkaus na, zoo kawg nkaus li. Yog leej twg muaj Txiv Yahweh tus Ntsuj Plig mas nws thiaj li muaj tswv yim. Lub tswv yim ntawd yog Txiv Yahweh pub rau nws, tsis yog nws lub. Tej lus cog tseg qub lossis tej kev cai uas luag muab sau rau hauv tej nruab ntaub nruab ntawv ntawd mas nws tsuas yog ua rau kom tib neeg raug kev ploj kev tuag xwb, nws yeej pab tsis tau kom tib neeg dim txim li. Tiam sis Txiv Yahweh tus Ntsuj Plig mas thiaj li yog qhov uas yuav cawm tau tib neeg txoj sia. Yog vim li cas ho hais tias tej kev cai ntawd ua rau tib neeg raug kev ploj kev tuag? Vim rau qhov tib neeg ua tsis tau ne. Kev cai nws yog kev cai, ib yam li koj uas tsav tsheb taug kev no yog koj tsav tsheb mus txog ntawm lub teeb liab. Lub teeb liab ntawd yeej muaj ib daim ntawv lossis ib daim paib ib daim xais luag sau rau ntawd hais tias do not turn on red. Ntawd qhia hais tias koj lem tsis tau, thaum lub teeb liab lawm koj lem tsis tau. Tsis hais koj yuav lem mus sab laug sab xis li. Tej thaum mas peb tsav tsheb teb chaws Amelikas no mas peb tsav mus sab xis na, ces yog koj mus sab xis es koj txog tom lub teeb liab tod koj yuav lem mus sab xis ces koj nres me ntsis ces no koj saib rau tom koj sab laug txoj kev uas los tod los seb puas muaj tsheb. Yog tsis muaj tsheb lawm ces koj lem mus tau. Tiam sis yog lawv tiv kiag ib daim xais rau ntawd hais tias koj lem sab xis xwb los luag yeej tiv kiag ib daim xais rau ntawd tias do not turn on red na, ces koj yeej lem tsis tau li. Lub teeb liab lawm ces koj tau nyob ntawd nres, nres ntev npaum li cas los nres. Cov tib neeg nyob nram koj qab yuav nyem ke pib pib npaum li cas rau koj los koj yeej mus tsis tau li, koj yuav tsum nyob ntawd tos txog thaum lub teeb ntsuab es koj mam li lem tau mus xwb. Yog koj lam cia li lem thaum lub teeb liab ntawd yuav muaj teeb meem li cas rau koj? Thaum ub mas luag muaj tej tub ceev xwm lossis cov nab thib tas npluaj nyob ib puag ncig ntawd saib ntsoov. Yog leej twg lem kiag thaum lub teeb liab ntawd mus ces tus ntawd caum kiag koj qab, tso teeb ntshai caum kiag koj qab ces luag hais tias koj ua dab tsi tod no rau koj xwb na. Koj ua dab tsi tod, koj puas paub? No ces yus tias yus tsis paub no ces nws tias koj lem tod koj puas pom daim paib lossis daim xais qhia tias tsis pub koj lem thaum lub teeb liab? Koj hais tias es kuv twb saib tod tas lawm ne, tsis muaj tsheb kuv thiaj lem tau ne. Txawm tsis muaj tsheb los daim paib ntawd qhia tias koj lem tsis tau, koj yuav tsum tos lub teeb ntsuab. Luag cia li muab no thiv kem rau koj, luag cia li muab koj nplua, luag cia li no muab koj mus nce xam li, rau qhov koj hla kev cai. Yog li ntawd kev cai nws zoo li ntawd. Kev cai yog kev cai lawm, txawm yog yuav me npaum li cas los koj yeej dhia tsis dim txoj kev cai ntawd. Yog koj ua tau yam uas txoj kev cai ntawd qhia hais tias koj yuav tsum ua li no, es yog koj twb ua tau kiag li ntawd lawm, ces koj thiaj li tsis raug txim. Tiam sis yog koj ua tsis tau li qhov kev cai ntawd hais, ces qhov kev cai ntawd yeej muab koj tua tuag li lawm, koj yeej raug txim li lawm. Ces thiaj li hais tias tej kev cai uas nyob rau hauv tej nruab ntaub nruab ntawv ntawd, nws pab tsis tau kom tib neeg no tsis txhob raug kev ploj kev tuag. Tej ntawd nws yeej ua rau tib neeg raug kev ploj kev tuag xwb vim tib neeg ua tsis tau, ua tsis tau raws li tej kev cai ntawd, es tej kev cai ntawd thiaj ua rau tib neeg tuag lawm. Tiam sis txiv Yahweh tus Ntsuj Plig mas nws yuav cawm tib neeg txoj sia. Nws cawm tib neeg txoj sia yog cawm li cas? Txiv Yahweh tus Ntsuj Plig cawm tib neeg txoj sia yog ib yam li puag ta kuv twb hais rau nej tas los lawm ne. Yog peb muaj txiv Yahweh tus Ntsuj Plig lawm, ces txiv Yahweh tus Ntsuj Plig nws tswj rawv peb, nws nyob hauv peb lub siab, nws tswj rawv peb, nws kav rawv peb lawm. Ces peb yeej tsis no ntsia tus ub tus no, peb yeej tsis muaj qhov xav phem rau leej twg li lawm. Nws twb los muab peb no ib yam li, cia kuv hais lo lus na, nws muab peb sam lawm na puas yog? Nws muab peb sam lawm. Nws muab peb txoj kev xav phem zoo nkaus tus lau qaib na, luag muab sam tas lawm ces nws cia li nyob tib tug zoo li tej poj qaib lawm xwb, tsis khav lawm, tsis muaj plhu lawm, tsis ua phem rau leej twg li lawm. Zoo li ntawd na. Nws tswj rawv peb, txiv Yahweh tus Ntsuj Plig yog tus ncaj ncees. Yog peb cia txiv Yahweh tus Ntsuj Plig los nyob hauv peb leej twg lawm, ces nws yog tus uas yuav los tsav koj thiab tsav kuv peb yog peb muaj nws tus Ntsuj Plig. Nws yuav los tsav koj ib yam li koj yog lub tsheb es nws yog tus nais tsav es nws yuav los tsav lub tsheb ntawd lawm. Yog txiv Yahweh tus Ntsuj Plig nyob hauv leej twg lawm, tau tsav lub tsheb twg lawm ces lub tsheb ntawd yeej mus ncaj ncaj kev xwb. Yeej tsis lam yuav mus qab ke qaum ke li tus neeg qaug cawv ib zaug li. Tus tib neeg uas tsis muaj txiv Yahweh tus Ntsuj Plig es nws cia nws lub siab qub kav nws xwb ces nws zoo ib yam nkaus li tus tib neeg uas tsav lub tsheb es qaug cawv es mus rau qab ke qaum ke, es mus tsis ncaj ke, ib ntsis tseem yuav mus nrau ncej fais fab, tseem mus nrau tib neeg, mus ua rau tib neeg raug ploj raug tuag, mus ua rau nws tus kheej tuag thiab. Nej puas muaj qhov uas to taub qhov kuv hais no? Yog nej muaj txiv Yahweh tus Ntsuj Plig nej to taub qhov kuv hais no na. Tiam sis yog nej tsis muaj txiv Yahweh tus Ntsuj Plig ces txeev kuv txawm yuav hais cas nej tsis to taub. Tsim nyog peb txhua tus yuav tsum muaj txiv Yahweh tus Ntsuj Plig kom peb thiaj li yuav ua tau txiv Yahweh thiab Yahshua cov tub cov ntxhais uas cev nws lus es qhia qhov tseeb thiab ua tau neeg ncaj ncees. Nej cov uas tsis muaj lub siab ncaj ncees, nej yuav tsum cia li txais yuav txiv Yahweh tus Ntsuj Plig los nyob hauv nej lub siab, los kav nej, los muab nej sam kom nej thiaj li ua tau ib tug neeg ncaj ncees dawb huv rau ntawm txiv Yahweh. Haleluyas! Zoo kawg nkaus li na. Peb saib ntxiv nyob rau ntawm tos me ntsis. Peb saib nyob rau ntawm 1 Kauleethaus tshooj 12 nqe 15 mus na. Peb cua hlob dhau tos tib pliag, cua hlob dhau na kuv cov ntawv ya tas li na. Tshooj 12 ces nqe 15, 1 Kauleethaus tshooj 2 nqe 12 txog 15 na. 1 Kauleethaus tshooj 2. Nqe 12 txog 15 no tias, Txiv Yajves tsis tau kom peb cia siab rau neeg lub tswv yim, tiam sis nws kom peb cia siab rau nws tus Ntsuj Plig uas nws txib los nyob hauv peb lub siab, peb thiaj li yuav paub ib puas tsav yam uas nws pub rau peb. Haleluyas. Txiv Yajves nws tsis tau kom peb cia siab rau neeg lub siab thiab neeg lub tswv yim, tiam sis nws kom peb cia siab rau Txiv Yajves tus Ntsuj Plig uas nws txib los nyob rau hauv neeg lub siab, peb thiaj li yuav paub ib puas tsav yam uas Txiv Yajves yuav pub rau peb no na. Zoo kawg nkaus li na, yeej yog ib qho uas zoo kawg nkaus na. Nqe 13 hais no hais tias, yog li ntawd, thaum peb qhia Txiv Yajves zaj rau cov neeg uas muaj Txiv Yajves tus Ntsuj Plig lawm, peb hais tej lus uas Txiv Yajves tus Ntsuj Plig qhia peb xwb. Peb tsis hais tej lus uas cov neeg txawj ntse qhia peb. Tiam sis tus uas tsis muaj Txiv Yajves tus Ntsuj Plig, tus ntawd yeej tsis tau tej uas Txiv Yajves tus Ntsuj Plig pub. Nws tsis to taub, nws xav hais tias tej ntawd tsis muaj hauv paus hauv ntsis. Tsuas yog tus uas muaj Txiv Yajves tus Ntsuj Plig xwb thiaj li pom hais tias tej no yog tej uas tseem ceeb. Tus uas muaj Txiv Yajves tus Ntsuj Plig, tus ntawd yeej paub hais tias yam twg muaj nqis, yam twg tsis muaj nqis. Haleluyas! Puas yog li ntawd? Yog li ntawd lawm na. Tseeb kawg nkaus li. Thaum cov tib neeg uas muaj Txiv Yajves tus Ntsuj Plig lawm, nws tsis yog ib tug neeg txawj ntse. Txawm yog nws yog ib tug neeg ruam ruam tsis txawj ntse los yog nws muaj Txiv Yajves tus Ntsuj Plig lawm, nws los qhia Txiv Yajves txoj lus mas nws qhia rawv nraim li tej lus uas Txiv Yajves tus Ntsuj Plig pub rau nws. Txiv Yajves tus Ntsuj Plig kom nws qhia li cas mas nws qhia li ntawd xwb, mas nws yuav tsis qhia li uas tib neeg ntiaj teb lub tswv yim txawj ntse. Tib neeg ntiaj teb lub tswv yim txawj ntse mas nws txawv li Txiv Yajves lub uas yog tus Ntsuj Plig qhia. Tib neeg ntiaj teb txawm yog txeev txawj ntse npaum li cas los yog lawv tsis muaj Txiv Yajves tus Ntsuj Plig mas lawv mus lawv lawm ib sab roob li lawm. Lawv los qhia Txiv Yajves txoj lus lawv yeej tsis mus raws li Txiv Yajves lub siab nyiam. Lawv txawj ntse kawg thiab tiam sis thaum lawv los qhia Txiv Yajves txoj lus lawv mus lawv ib sab roob li lawm. Nej ua tib zoo mus mloog cov neeg txawj ntse qhia yog li ntawd, tiam sis nej mus mloog cov neeg uas muaj Txiv Yajves tus Ntsuj Plig qhia lawm, lawv qhia txawv cov neeg txawj ntse qhia, vim rau qhov lawv qhia raws li Txiv Yajves tus Ntsuj Plig kom lawv qhia. Tiam sis cov neeg uas tsis muaj Txiv Yajves tus Ntsuj Plig, lawv yeej tsis to taub, lawv yeej tsis paub hais tias yam twg zoo thiab yam twg tsis zoo, yam twg muaj nqis thiab yam twg tsis muaj nqis, vim rau qhov lawv tsis muaj Txiv Yajves tus Ntsuj Plig lawv yeej tsis to taub. Tus uas muaj Txiv Yajves tus Ntsuj Plig, nws yeej to taub hais tias yam twg tseem ceeb, yam twg muaj nqis, yam twg tsis tseem ceeb, yam twg tsis muaj nqis. Tus tib neeg uas muaj Txiv Yajves tus Ntsuj Plig qhia, nws yeej qhia txawv tus uas tsis muaj Txiv Yajves tus Ntsuj Plig qhia. Cov neeg uas mus kawm tiav los ua xib hwb, kawm txawj kawm ntse los, es tsis muaj Txiv Yajves tus Ntsuj Plig, lawv los qhia lawv tsuas yog qhia kom haum tib neeg lub siab xwb. Lawv los qhia tej zaj uas kom txaus luag, kom lom zem, kom ua rau tib neeg nyiam lawv, kom haum tib neeg lub siab xwb. Lawv tsis los qhia kom haum Txiv Yajves lub siab. Lawv yeej muab Txiv Yajves tej lus coj los nyeem tiag los mas, tiam sis lawv tsis qhia raws li Txiv Yajves nqe lus ntawd. Lawv muab tsis tau lub ntsiab uas yog los ntawm Txiv Yajves tus Ntsuj Plig los, kom raws li Txiv Yajves lub siab nyiam, Txiv Yajves tus Ntsuj Plig pub rau lawv. Yog ib qho uas zoo kawg nkaus li. Txiv Yajves tus Ntsuj Plig tshoov cov tub txib sau Cov vaj lug kub ntawm no, cov nqe lus ntawm no, yog txiv Yahweh tus ntsuj plig kom lawv sau. Cov tib neeg uas muaj txiv Yahweh tus ntsuj plig, lawv los nyeem lawv thiaj li to taub. Tiam sis cov tib neeg uas tsis muaj txiv Yahweh tus ntsuj plig, lawv nyeem tas nyeem thiab lawv yeej yuav tsis to taub li. Lawv nyeem tas nyeem thiab lawv yeej tsis to taub lub ntsiab. Nws zoo li ntawd, zoo kawg nkaus li. Tsim nyog peb txhua tus yuav tsum los muaj txiv Yahweh tus ntsuj plig na. Tus ntsuj plig yog lub tswv yim txawj ntse, yog lub txhab tswv yim yuav los tsav koj lub tswv yim kom koj txawj ntse rau ntawm txiv Yahweh sab, kom koj ua tau haum txiv Yahweh siab, kom koj muaj peev xwm, kom koj to taub txiv Yahweh lub siab nyiam tias nws nyiam li cas, kom koj paub ua tau ib tug neeg zoo haum txiv Yahweh lub siab, tswj rawv koj, thiab tseem yuav pub txoj sia ntev mus ib txhis rau koj hnub uas Yahshua nqe rov qab los. Nws yuav tsa koj tus uas muaj txiv Yahweh tus ntsuj plig es tuag lawm sawv huv tib si rov qab los, yuav pub txoj sia ntev ib txhis rau tus ntawd. Yog ib qho uas zoo kawg nkaus, zoo tshaj plaws li lawm. Yog li ntawd hnub no kuv muab txiv Yahweh txoj lus coj los rau peb saib li no xwb, es thov txiv Yahweh foom koob hmoov rau peb txhua tus, kom peb to taub lub ntsiab hnub no, thiab kom txoj lus hnub no yuav pab thiab yuav cawm tau nej txhua tus uas nej xav paub qhov tseeb lossis nej cov uas xav tias nej yuav yog ib tug neeg uas muab siab rau ntseeg heev kawg nkaus li yuav nrhiav kom nej tau qhov tseeb, kom txoj lus hnub no yuav pab tau nej. Es thov txiv Yahweh tus ntsuj plig txhab txhais txoj lus no rau txhua tus uas hnub no tau hnov zaj no kom sawv daws to taub. Es kuv ntsib nej li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaus, nyob zoo nej sawv daws na.